Tu savais qu'un animal peut hiberner au point que son cœur s'arrête pendant plusieurs minutes. Selon toi, de quel animal s'agit-il? A. Le hérisson. B. Le loir-gris. C. Le spermophile arctique. C'est le spermophile arctique. Son cœur peut presque s'arrêter. Sa température corporelle chute sous zéro. Mais il survit au froid polaire. Tu le savais? Dis-le en com. Like si t'as appris un truc. Et abonne-toi pour les prochains quiz.